Saatnya Nyonya dan Nona Manado, tamang cerita teman Pro 2. Yeay! Nomor 1 Tikala Are. Selamat siang, teman Pro 2. Selamat siang semua teman Pro 2. Gimana kabarnya nih? Gimana kabar kamu, Lydia? Kabar aku baik-baik saja, ya. Puji Tuhan, sehat semua torang. Betul. Bagaimana dengan ngoni, teman Pro 2? Kabar ngoni di siang hari ini? Di siang yang tadi manucu sekali depe panas, sekarang tiba-tiba somu-somu. Di titik-titik yang ada di Kota Manado, justru di seputaran Tikala, torang so boleh lia nih, teman Pro 2. Kalau ternyata cuaca yang sebikin pusing ini jadi satu hal yang cukup bikin torang semua was-was untuk bikin aktivitas apapun itu. Bagaimana itu, Lydia? Betul sekali sih, tapi kalau menurut kita sih ya, yang namanya cuaca bagaimanapun ndak masalah. Kalau memang ngoni so mempersiapkan dari setiap hari, step by stepnya ngoni so pikirkan dan siapkan, itu ndak ada masalah. Sama deng hari ini, torang dua so bersiap. Nah. For mo temani ngoni semua, teman Pro 2 pastinya. Betul. Jam 2 tengtong sampai jam 3 sore dengan pastinya program kesayangan kamu, Nyong dan Nona Manado. Teman bercerita, teman Pro 2. Ya. Itu tuh, di prompternya tuh udah dikasih tulis, "Semangat, guys." Semangat, guys. Which is torang semua mesti semangat nih, teman Pro 2. Apapun yang semua ngoni lakukan, Arya dan juga Lydia mau sapa-sapa, semoga tetap semangat di tengah-tengah aktivitas yang begitu padat di hari Kamis ini. Mar torang dua yang hitam-hitam ini, Lydia. Iya, lagi berduka atas, atas apa? Ini memang torang pe kekompakan nih, teman Pro 2. Saking kompaknya torang, even program yang belum jalan hampir 1 bulan. Iya. Torang pe chemistry so klop sekali. Betul. Sampai nya baku janji baju sama-sama. Nah, baku janji tiba-tiba, eh, duka di mana ini? Ya, padahal di jadwal, padahal jadwal di kantor hari ini pakai batik. Sebenarnya batik. Jadi tong dua agak lumayan ya. Kepala batu ndak sih? Nyanda ya. Nah, cuma tadi kita sempat sono beberapa jam, jadi sebelum ke kantor, so nyanda chemistry kata pakai kemeja, akhirnya cuma tarik kaos yang ada. Mungkin ngana le pernah begitu, toh? Aduh, sering le kwa ya. Yang pastinya sama teman Pro 2 juga ada di momen-momen yang bisa dibilang genting. Betul. Apalagi jam-jam mepet juga. Apalagi ini yang dinas-dinas yang begini dang, yang kerjanya masuk shift siang ya. Toh, kalau memang bisa pake baju bebas, rasa mo hela, langsung hela tu kous, karena mungkin depe jam so baku dusu deng jam, kan? Betul, justru itu jadi jalan pintas semua orang yang menghabiskan dorang pe waktu di sepanjang pagi sampai siang dan mau lanjutkan dengan aktivitas dan juga pekerjaan dari siang sampai malam. Betul. Mungkin ini jadi salah satu hal yang bisa dibilang bermodalkan yang penting siap, yang penting yakin. Iyo. Yang penting juga yakin tong gas. Yang penting niat. Niat, nah, toh? Betul. Soalnya ada kan niat mau datang kantor. Kalau nggak niat, waduh. Nggak terlambat. Biar le semua ada, biar le kendaraan ada, biar le baju ngoni so setrika bagus-bagus, so kurang mo pake, mar kalau nyanda niat. Betul sekali. Sama deng nyanda. Sama deng nyanda, jo orang bilang. Kembali ke nol. Kan. Oke, sama deng ini torang niat sekali untuk temani ngoni semua teman Pro 2 yang baru jo stay tune di Pro 2 Manado 97,7 FM. Yes. Lewat streaming di RRI Digital, ya. Deng yang ada bauni dari live streaming YouTube, official YouTube RRI Manado. Selamat siang semuanya. Selamat siang, siang bae for ngoni semua. Selamat le melanjutkan aktivitas. Siapa tahu dari makan siang toh agak sedikit rumpi. Agak telat ya. Cerita dulu. Agak telat ya makan siangnya kalau jam segini baru kelar. Iyo, kan ada yang dorang pikir, "Aduh, saya kelar jo dulu kerja ya, daripada kalau ngana so makan siang, Lydia? Tatunda." Kebetulan kita tadi belum. Apa ya? Belum kalau siang, baru pagi deh kayaknya. Badiet sto, kang. Soalnya kita tadi kan story so mulai olahraga ini. Pokoknya kalau kita semua di pesawat, itu artinya kita lagi olahraga. Cuma justru ini jadi satu hal yang bikin semua orang juga bersemangat untuk olahraga. Di mana akhir-akhir ini, berapa hari ini cuaca yang cerah sekali. Kalaupun mau ada ujang, cuma di siang hari kan, nyanda ada orang tuh yang lari siang-siang. Iya, kalau pagi dengan menjelang sore dan sore menjelang sore ke malam itu cuaca, cuaca sportif. Bagus, sportif deng torang. Betul, kayaknya mendukung le untuk torang hidup sehat dengan dia bilang, "Ngoni olahraga jo di jam-jam olahraga." Nah. Nanti kita gas di siang. Sulit ya, jangan olahraga siang karena justru kalau di torang pe negara sendiri yang depe iklim tropis, sangat-sangat tidak dianjurkan karena ndak baik untuk torang pe kesehatan. Itu so bukan cari sehat, so cari panyaki kalau ngoni mau olahraga, mau lari siang-siang. Mar kayaknya kita juga pernah lia ada orang-orang yang lari di kisaran jam-jam 10 menuju jam 11. Kita ndak tahu ya apakah itu dia so mo pulang rumah. Sekalian menuju pulang rumah. Iyo, atau baru mau start. Aduh, jangan. Kayaknya jangan, jangan, jangan. Iyo, deng selain itu lei ya, bekeng talalu panas, kang. Deng namanya torang pe tubuh kalau terlalu sering-sering kena sinar matahari lei ndak bagus untuk kulit. Bukan cuma sekedar supaya bertahan tetap budo dan lain-lain, ya, ndak, eh. Mar memang kena sinar UV secara langsung lei ndak bagus untuk torang pe kesehatan kulit. Betul, karena justru yang paling direkomendasikan, kita sempat baca info ini, kita kasih pa teman Pro 2 yang sempat bertanya-tanya juga yang lebih efektif lari pagi atau lari sore. Oh iya, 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 betul, betul, betul. Lari pagi atau lari sore yang lebih dianjurkan lari pagi karena selain depe kualitas udara yang masih cenderung bagus, karena sinar matahari juga masih bisa dibilang menyehatkan torang pe tulang-tulang lewat vitamin D. Nggak terlalu panas dong. Karena sejujurnya kalau so di jam 10 ke atas, bahkan jam 9 ke atas itu depe sinar ultraviolet dari sinar matahari so ndak bagus untuk torang pe kesehatan kulit. Betul. Kalau dulu dong bilang jam 10 ke atas, mar sekarang kayaknya memang jam 8, setengah 9 ke jam 9 memang udah, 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 udah. Cakep. Eh, mar jujur, kita kalau OTW dari rumah pas mau siaran subuh, which is itu di sekitaran jam-jam setengah 5 lewat lah. So ada yang jaga lari. Oh, so ada yang jaga jogging-jogging. Ah, mar menurut kita itu yang kayaknya memang pas le. Itu yang pas sekali di jam 4 berarti dorang so bangun, dorang so warming up, dorang so set target mau lari 5 kilo atau mungkin 10 kilometer untuk hari ini. Dan kalau let's say dorang selesai di kisaran sekitar 60 menit, 1 jam. 1 jam lah. Dorang selesai setengah 6. Kalau setengah 6 so kelar, dorang masih ada banyak waktu untuk beraktivitas, untuk istirahat dulu sebelum lanjut ngantor. Jadi sebenarnya nggak ada alasan kalau misalnya teman Pro 2 yang suka sekali mau atur pola hidup sehat, mar kayak bilang, "Aduh, kita kok nya ada waktu." Semua bale di mana? Di niat. Di niat. Sebenarnya waktu ada, buktinya 24 jam Tuhan kasih waktu torang untuk beraktivitas, toh. Betul. Jadi tergantung ngoni pe niat. Kalau emang tetap mau menjaga kondisi tubuh sampai 40-an, 50-an, 60-an ya ke atas, seharusnya torang so musti investasi dari masih muda, kang, ya. Yes, betul sekali. Karena mungkin ini sempat lewat pa ngoni pe FYP TikTok, termasuk kita. Ada salah satu percakapan antara seorang interviewer deng Dokter Tirta. Ah, oh, Dokter Tirta, iya, iya, iya. Dokter Cipeng. Dorang bahas tentang bagaimana ini anak muda yang concern dengan pola hidup sehat dengan berolahraga, nih ya. Betul, betul. Dan bisa dibilang ini jadi salah satu hal yang boleh mau dikatakan investasi jangka panjang. Jangka panjang. Karena semua yang torang pe kesehatan ini semua berpatokan di kaki. Iyo, betul sekali. Kayak depe tumpuan. Iyo, depe tumpuan. Ini depe pusat. Ya, paling tidak harus torang sesuaikan juga dengan pola hidup sehat seperti pola tidur yang teratur, jangan sampai ngoni tidor jam-jam 5 pagi kong bangun so mo malam. Aduh, itu no, tidak baik untuk kesehatan. Mesti taputar dang. Sebenarnya saatnya torang beraktivitas, ngoni malah tidur. Betul, betul, betul. Jadi kalau misalnya ngoni rupa agak ragu-ragu atau mungkin suka mau olahraga, cuma kalau lari depe intensitas kayaknya terlalu besar, nah apa-apa jalan kaki jo. Slow, slow. Karena hidup ini sejatinya adalah perjalanan, bukan pelarian. Asik. Iya. Pelarian itu kamu. Eits. Sakit. Mar ngana baru-baru, Lydia, lari atau jalan kaki? Jalan, karena kan kita pas, ya, buktinya jadi seperti ini kan. Jadi sebenarnya bukan lebih ke dapat body goals-nya, ndak sih. Tapi memang so berasa berat dang torang mau melangkahkan tumpuan kaki so mulai berat. Karena lebih biasa keluar rumah so deng kendaraan. Walaupun jujur usia juga masih dibilang tergolong muda dang kita. Tapi karena so rasa berat badan pikir, "Oh, sudah, olahraga jo kita." Tapi karena kita pikir baru pertama, kang, ya, jadi jalan jo dulu. Se mulai pemanasan, kata Betul, betul, betul. apa. Itu kalau so dua tiga kali ya pasti ta so mulai lari. Pilihan yang cerdas karena memang mesti sesuaikan dengan torang pe pola hidup lah. Kalau misalnya torang nyanda, torang pe intensitas lari dan juga olahraganya nda yang berat-berat sekali, karena mostly kan torang pe aktivitas setiap hari cuma tabanyak di jalan kaki. Jadi nda apa-apa kalau ini mau sepanjang depe durasi jalan kaki 45 menit sampai 60 menit, nda ada salahnya. Yang paling pasti mulai aja dulu. Iyo, secara bertahap. Bertahap dulu, bertahap. Jangan terlalu bapaksa. Yang paling pasti ada istirahat nda apa-apa. Iyo, ada istirahat nda apa-apa. Di ngoni mau istirahat di beberapa menit atau mungkin ngoni jalan kaki hari ini, besok mau istirahat, lanjut ulang besok, nda apa-apa. Hah? Lanjut. Lanjut maksudnya. Iya, betul. Kita langsung terpikir, "Kong lama jadi pe jeda." Mesti dang mau. Iya sih, betul, betul. Namanya itu olahraga, misalnya jalan, jalan, istirahat, jalan, istirahat. Masa cuma hubungan yang ja istirahat? Sapa dang? Sapa dang itu dang? Tapi jadi reminder Jovers sama teman Pro 2 yang mungkin di jam segini kalau ngoni ngeliat balia di cuaca di luar kong seakan-akan menghilangkan ngoni semangat untuk lari sore. Jangan sampai, karena sebenarnya lari malam juga efektif. Iya, karena jujur karena tadi kemarin kan kita baru ulang bapontar di daerah kawasan toh, kong olahraga. Semakin malam asli semakin rame. Semakin malam semakin panas. Jadi aduh, kita bilang dang, aduh, lebih banyak ini yang apa, beb, deng beb-beb toh. Kong depe aktivitas le macam-macam orang-orang di sana. Iya, betul. Ada yang olahraga, ada yang nongki. Nongki, ada yang cari cuan. Iya, ada yang baju, ada yang jualan, macam-macam. Ada yang dus-dus olahraga. Kak, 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 ini kak. Mereka tuh so begitu, kang. Dalam satu tempat banyak aktivitas yang torang lakukan. Yang semua itu produktif, teman Pro 2. Dan bisa dibilang lokasi tersebut wadah yang betul-betul sedang ngetren juga dan di kawasan boleh kota, pusat kota. Betul, betul. Dan boleh dibilang pusat aktivitas anak muda. Betul. Sekarang memang asli sekali sih. Setuju kita sih sama tuh konten kreator dari luar yang bilang ada di bagian Sunbay kalau nggak salah. Itu memang kayak di Bali. Bali kan. Kayak orang nongkrong begitu. Itu kok kalau seandainya memang Pantai Pasir Putih memang asli sama sekali. Karena kemarin kita sempat coba karena kita pikir, oh, sekalian kita mau rekomendasi buat teman Pro 2. Iya, kalau ngoni belum pernah jalan-jalan ke sana, abis olahraga, dudu-dudu, lia sunset ya. Tempat dudu yang Karena sejujurnya beberapa hari terakhir ini le, torang boleh mau lia pemandangan sunset yang indah sekali. Iyo, tuh karena cuaca. Jadi keren, keren asli. Rugi kalau misalnya ngoni nda abadikan. Ya kalau misalnya ngoni nda suka mau foto, ya setidaknya ngoni lia deng ngoni pe mata kepala sendiri. Betul. Ya nda sih? Iya, betul sekali sih ya. Deng nda perlu keluar doi terlalu banyak. Menurut kita worth it karena dapa makang deng minum. Maso bayar parkir? Under 50 ribu dapa ya? Ya iyalah. Ngana so bisa nikmati tuh sunset, dapa makan, dapat minum. Betul. Karena kita sempat coba tuh, karena kita percuma kan torang bilang-bilang, kong torang belum pernah coba. Jadi karena kemarin abis olahraga langsung makang. Nda makang karena kebetulan kita ada teman-teman, deng ada sedikit bawa bocil dang. Jadi bocil kan harus makan. Jadi torang cari tahu dang depe range harga. Dan menurut kita untuk anak kuliahan, ya anak sekolah, boleh lah. Oke. Iyo. Maksudnya kalau misalnya pun ngoni abis olahraga ngoni mau makang, nda apa-apa sih sebenarnya. Mungkin ini jadi ketakutan banyak sekali orang-orang yang memilih untuk konsisten berolahraga gitu, suka mau olahraga. Apalagi yang baru pertama deng, yang memang, aduh, seniat itu sampai rasa mau kore air juga, coba pikir. Iya, iya, iya. Defisit kalori. Aduh, apa segala tetek bengek. Jangan sampai hal-hal tersebut menghantui kalian semua ya. Betul. Karena justru ini mau menyerang ngoni pe mental juga. Iya. Kalau ternyata ngoni pe keinginan-keinginan nda bisa terpenuhi. Kalau misalnya ngoni olahraga, nda apa-apa ngoni makang. Yang pasti jangan sampai over. Iya. Boleh semuanya, asal jangan sampai lewat dari takarannya aja. Takaran dari kalori yang seharusnya ngoni konsumsi, kang, ya, begitu. Apalagi kalau nggak bicara tadi kesehatan mental, mental health, torang pe secara fisik te so sehat, tu mental, kang. Ya, betul sekali. Itu. Bagaimana kalau torang so, torang pe fisik so sehat, torang so menjalankan pola hidup sesuai dengan apa yang torang inginkan, mar pada akhirnya di sini nda habis depe kebisingan, keributan, dan lain sebagainya. Justru bikin torang pe mental itu jadi stres pada akhirnya dang. Kong kadang kalau torang stres ya, akhirnya fisik le terbawa. Malas torang mo beraktivitas, malas bo ini ono kucrut sagala rupa dang depe istilah. Iya, betul, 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 betul. Semua kan di sini yang Betul. Dan sama deng kita pernah dengar di Baober beberapa hari yang lalu, semua panyaki muncul dari sini. Dari pikiran. Dari pikiran. Iya. Jadi jangan sampe ngoni so beking, apa ya istilahnya? Ngoni so beking samua dang totalitas skali, mar nyanda menuruti ngoni pe kebeeman atau mungkin hal-hal yang sebenarnya ngoni suka, mar ngoni tahang dang. Tahang-tahang dang. Tahang-tahang. Dan pada akhirnya nda baik juga untuk ngoni pe kesehatan mental. Betul, karena penting, fisik penting, mental apalagi, teman Pro 2. Karena kan masalah ini, masalah ini, deng ini. Deng ini. Jadi torang biar masih muda, itu mental harus torang perhatikan. Harus dijaga juga, teman Pro 2. Berhubung juga dengan torang pe psikologis, karena itu juga termasuk emosional dan lain sebagainya. Apa tong bahas itu jo ini siang? Gas. Gas. Yakin toh? Yakin. Gas, yang penting niat. Yang paling pasti ini le sempat kita baca salah satu jurnal yang menyatakan bahwa ternyata kalau torang skip makan siang, Oh iya, skip makan siang, itu juga ternyata boleh bikin torang pe anxiety jadi naik. Waduh. Oh iya, betul, betul. Tapi depe korelasi ternyata ada. Ada penjelasan secara ilmiah terkait dengan hal ini. Mungkin supaya ngoni tahu, baca jo. Perbanyaklah membaca, teman Pro 2. Mari kan tong pikir, masa so? Toh, paling kan tong begitu, masa so cuma mau makan siang kong. Iya, toh. Ada, ternyata ada, ada. Dan itu kita pernah baca, betul. Ternyata tidak hanya memicu, bukan hanya memicu naiknya asam lambung, tapi juga naiknya anxiety semua, teman Pro 2. Jadi mungkin kalau misalnya di hari ini ngoni sampai dengan jam 2 siang lewat 18 menit waktu Indonesia bagian tengah, kong ngoni belum makan siang, waduh, kayaknya makan siang aja karena lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Oke, oke, nanti torang mau lanjut bahas-bahas torang pe topik siang hari ini karena sempat tadi torang so sempat spill juga for ngoni semua. Deng nanti boleh gabung deng torang nih di komen-komen di YouTube channel RRI Manado, di WA-nya Pro 2 08972499977, chatting juga di situ atau lewat question box di Instagram. Di Instagram di @pro2manado, duanya pakai angka. Iya, torang dua masih bakalan balik lagi. Music Station, Pro 2. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tek kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ca main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elo-elo Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja toh. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana?